Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena, se wuese Aôndo Ter u A gbe sha man tar la? Nyian ka Lahadi u sha 23 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua nyian a lu sha zwa u Reverend Father Terna David Pember. Anmgbianev av, yô, se ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Ka or wam ugen un gba ka fada. Yô, a lu ôron mo kwagh u kuran un ya. Zôbuti a ka se yila er ka night watch man. Shighe ugen yô, ka a yila er ka watch night. Nahan se mbu a ya, watch night na va kohol un. A kaa a na er, una yav tugh yô, mnyam ma cier un a fada. Nahan u soo un una va ôr fada mnyam la, a ci u kaa un er kwagh la ka kwagh u hange hange, u i gbe be fada a fa kwagh a mi yô. Nahan un u kaa ne er, doo una ôr un mnyam la, kpa kwagh ngu hange hange, un gema un kpa un soo er ma a vande fan cii ve ma u ôr un mnyam yô. Tom na hen ya ne ka night watch. Tom na ka u kuran ya tugh. Nahan aluer mnyam ma cier un yô, tese ikyav ve nyen lu yaven, ve mnyam ma cier un ye. Man er nyen lu yaven yô, a gema a per tindi. Ngu eren tom na u watch night ga. Tom na ka u nengen mnyam shin mnyam cier un va ôron un ga. Tom na ka u a yav yô, una lu per, una lu eren. Lahadi u nyian ne, Aôndo ngu umbur se kwagh u a lu tom wese yô. Sha ci u shighe i gber ka i va hungur se kwagh u lu tom wese kpôô kpôô la. Ishima yase i kar i da hemba veren sha kwagh u lu tom wese ga, shin u tom u Aôndo a ne se ga yô. Ka kwaghôron u hiihii, ka ken profeti Ezekiel. Aôndo ngu umbur profeti Ezekiel kwagh u lu tom na er profeti yô. Man aluer se umbur yô, se cii sha myila wese man sha baptisim wese yô, se mba uprofeti. Nahan Aôndo u umbur profeti Ezekiel kaa a na wener tom na yô ka u a pase hen anmgbianev, a wase anmgbianev nav ve war. Aluer or u isholibo nan er kwaghbo, man un profeti Ezekiel kera ôr nan ga yô, or la a kpe yô, un una de Ezekiel ga. Ikyav yô, Aôndo ngu kaan a vese er, myom u anmgbianev asev ka tom wase, ka u se se hide se tema, se ver ashe sha akaa agenegh, se lu henen se, akaa agenegh hemba tesen ikyav er se lu Mbakristu ga. U se lu Mbakristu, u lu profeti mba mimi yô, tom wese u hiihii ka u eren tom u Aôndo a tsia se shin a ne se hen anmgbianev asev la. Ka u wasen anmgbianev asev er vea war yô. Ka u lun iwanger hen anmgbianev asev, ka u tan icin. Kpa se gema se yem ken kwaghôron u sha uhar la yô, profet orjighjigh Paulu za hemen u tesen se er gbe pe se ta icin la yô, a kaa er ka sha dooshima. Ka tom shin u Aôndo a soo se er je la. Se kohol se kera da ember ember, shin se yem se da tôô i lu inja er se mba eren anmgbianev hemba kaan ior mba bov shin tesen er i lu ior mba bov ga. Kpa ka u lu ken dooshima. Dooshima ka i mar mar dooshima. Se mar mar dooshima hen nongo u Kristu kua shi hen anmgbianev. Se wase anmgbianev. Man Tor Yesu Kristu iyol na kpaa, ken ivangeli i nyian ne shi a za hemen a Loho la, a kaa er, aluer anmgbian er kwagh, man we u nenge we, anmgbian la er ka kwagh u sha mi ga yô, Kwagh u de deen ga. Kpa we u za, we u de yila nan er ka anmgbian yô, nana tema er ka a gba se ga, se ôr er face me I face you nahan. We u ôr nan kwagh u nan eren ishi la. Ka u i de lamen a nan ken ijime ga. Ka u lun a nan shin ishima ga. Adôge a nan fa kwagh u nan lu eren ga. Adôge a nan fa mgbom ma nan ga. Nahan we u ôr a nan sha dooshima, we u lam a nan er ka anmgbian yô. Aluer nan ungwa u ga yô, er we tom wou i lu mwar u nan, i lu myom u nan yô, we u za nahan shi we u de yila anngô ugen, nana va tema, nana lam kwagh la. Ka u sôron a sôr, ka u wasen a wase, ka u nôngon er or la ma nan gem, ma nan war a uma u nan. Ka u ember ember, shin ka u tesen nan er nan lu orboken ga. Aluer heen la fa shi nan lumun ga yô, tom wou ngu a bee ga o. Tom wou yô, ka u nôngon er ma i war a war, ka u sôron a sôr. Nahan shi we u yem we u de yila ityô i Mbakristu, u kaa a ve wer, ka kwagh u lu kwagh u zan iyol, nan shi a tema yô, a lam ityô i Mbakristu la. Aluer heen la kpa shi nan kera da lumun ga yô, hegen ne yô, we u tôô nan, shin we u ver nan a atôatyev, shin mbashonov mba ve lu mbaasorabo mba ngohol kpalegh. Man kape nsema u Loho u Nyian la gema u lu je la. Aluer Yesu gema kaa er, anmgbian shon u a vende ityesen, anmgbian shon u a vende mkôôm, anmgbian shon u a vende kwaghwan la, er eren nan er ka ortyôtyev yô, ka u se er nan nana? Ka u se ze doo ken nongo u Kristu sha? Ka u se lamen sha nan? Ka u se hungur a nan? Se hide se hen yô, Yesu yan tese se er gbe pe a eren atôatyev yô, er gbe pe a eren mbangohol kpandegh, shin er se ôron her a mbaasorabo yô. A tese se er gba pe mbala kpaa a er a ve sha dooshima. Anmgbianev asev mba ve venda u ungwan ityesen, anmgbianev asev mba ve taver ityough ve ungwa, ve venda u ungwan kwaghwan, anmgbianev asev mba ve tsum gbenda, anmgbianev asev mba ve senden sha kwagh u lu kwagh u sha mi ga, kwagh u lu kwagh u dedoo ga la kpaa, mba anmgbianev asev her. Nahan gba pe er Yesu a ne zwa er se eren ve er atôatyev nahan, se umbur se Yesu yan kaa er i eren atôatyev ken dooshima, kpa pe ve kpaa a lu yemen a ve sha dooshima. Se wua ishima a ve, se lu a ve ken msen, se lu zamber Aôndo se, ma a wase yô, Icighan Jijingi na ma a gem ve ishima. Aôndo ngu ôron se kwagh u un Aôndo u eren iyol na ga. Tiv ve kaa er, anyam nger iyol, wan kpaa nger ye. Aôndo soo er se lu er ka un nahan. Aôndo ka Ter u dooshima. Man sha hanma shighe cii akaa a nôngo u una una maa maa, una sôr a sôr. A soo er se lu mbasôron a sôr. Man ken usôron a sôr ne shighe ugen ken gba pe se lu a ishima i wan. Nahan se er msen Ter u hemban agee una lumun yô, a wase er se lu mbaeren tom u un Aôndo a ne er se er hen icôngo yase, hen atô u anmgbianev man hen nongo u Kristu yô. Ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, se sugh Father David kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem man ken atô u asema ase, a taver ma er mea lu vande ken uma asev yô, man shi a za hemen u kuran un, taver un ishima er una za hemen u nan se Loho u Dedoo na ne yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, er Lahadi a doo.